Ҫак кунсенче Ҫӗмӗрле районӗнчи Тӑванкассинче Пилеш шӑрҫи этнофестиваль иртрӗ. Ӑна Раҫҫейри экологи, Чӑваш Енри Аттепе анне ҫулталӑкне тата республикӑра иртекен туризм эрнине халалланӑ. Фестивале республика Пуҫлӑхӗн культурӑпа искусство тытӑмне аталантарма уйӑрнӑ грант укҫи-тенкипе йӗркеленӗ. Унта хӑй тӗллӗн вӗреннӗ 200 ытла артист хутшӑнчӗ. Уявра тӗрлӗ районта упранса юлнӑ халӑх йӑли-йӗркине кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пекех Мордва Республикипе Чулхула облаҫӗнчен хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Ҫак фестивале ирттерме эпир проект чӗнсе илнӗ. Чӑваш Республикинчи Пуҫлӑх кашни ҫулах ҫакӑн пек грантсем выляса илме пире хистет темелле. Ҫавӑнпа та ҫак проекта эпир ҫӗнтерсе илсе паян ҫакӑн пек уяв ирттеретпӗр. Уява пирӗн 21 районтан эпир Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакан ҫынсене чӗнсе илтӗмӗр. Уява ахальтен мар ҫак вӑхӑтра йӗркеленӗ. Кӗркунне мӗн ӗлӗкрен пилеш кунне паллӑ тунӑ. Ватӑсем ҫак йывӑҫ кил-ҫурта усал-тӗселрен, инкексенчен сыхлать тесе ӗненнӗ. Ҫавӑнпа ӑна ҫуртпа юнашар лартма тӑрӑшнӑ. Ҫакна тӗпе хурса уявра та ялти аллейӑра пилешсем лартрӗҫ. Вӗсене республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен илсе килнӗ. Туслӑх кӗперӗ ҫирӗпленнӗ ятпа пухӑннисене район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Лев Рафинов тата ыттисем саламларӗҫ. Фестивальте тӗрлӗ лапамсем йӗркеленӗ. Вӗсенче халӑх инструменчӗсемпе калама, ӑстасен ӗҫӗсене курма пулчӗ. Ҫавӑн пекех кашни ушкӑн картишсем ҫавӑрнӑ. Вӗсенче хӑнасене хӑйсен ялӗн историпе паллаштарчӗҫ, техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Вӑрманкас Юнтапа ялӗ ӗнтӗ вӑл икӗ ялтан пуҫланса кайнӑ. Вырӑсла пӗрне Орешниково тенӗ-ха ӗнтӗ. Ҫав Орешниково ялӗ Сурӑм шывӗ хӗрринче вырнаҫнӑ пулнӑ. А тӗп Вӑрманкас ялӗ вӑл вӑрман варринче пӗр ҫемье куҫса пынӑ та ҫав ҫемьерен пуҫланса кайнӑ. Ҫакӑн пек сӗнӳ кашни Вӑрманкас ялӗ пирӗн республикӑра хӑйсен историйӗ ҫинчен, хӑйсен халӑхӗ ҫинчен, паллӑ ҫынсен, паллӑ ҫынсем ҫинчен тата ҫавӑн пекех мӗнле ӳсӗмсем пулни ҫинчен кӗнекере ҫырса кӑларсан питӗ аван пулнӑ пулӗччӗ. Пӑлхар чӑвашӗсем пулнӑ-ҫке пирӗн. Ҫав пӑлхар чӑвашӗсем ҫине ҫав тутарсем ӗнтӗ татар-монголсем тапӑнса килсен вӗсем Пӳлер ятлӑ хула пулнӑ. Ҫав Пӳлер хулинчен вӗсем тухса тарнӑ. Тухса тарнӑ та виҫӗ пиччӗшӗ Мӑн Тӑван пулнӑ, вӑталӑххи тӑван тата кӗҫӗн тӑван пирӗн ял пулать. Вӗсем вара пӗр ҫӗре пуҫтарӑннӑ та ӗнтӗ, мӗнле калас, виҫӗ тӑван пӗрле пурӑнаймаҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн кӗҫӗн тӑван лайӑх вырӑн шырама кайнӑ. Фестивальте чи пултарулли ята шӑпах Элӗк районӗнчи Кӗҫӗн Тӑван ялӗнчи Тӑванлӑх ушкӑн тивӗҫрӗ. Уяв йӗркипе ҫитес ҫул Пилеш вӑчӑри ҫӗнтерӳҫӗ патӗнче, Элӗк тӑрӑхӗнче иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Татьяна Карпова.